amini may cancer siya. At ang original na musikang Pinoy, tampok sa Sai. Hi. Hello. Wow. Count mo na. 1. Dali. Hi. Say. Tingka ng ting. Hi. Hi. Tawag mo, Daddy. Dali. San Daddy? Smile. Smile daw. Smile. Ayaw lang. I-flip na ikaw. Ah? Find out what kiss really means. Hello, honey. Look closely. Sayang. Dali. Love daw. Love sa kuya. Love. Baby Sai. Ano game video? Dali, laruin mo tutoy. Dali. Baby Sai. Pero kung ano, exercise, Bakla. Ano, chinelas. Dali, Baby Sai. Love mo si Kuya. Love. Dali, liga din eh. Kay kuya palakpakan mo. Tutoy. Tawagin mo, Totoy. Sabi may come here. Dali, Englishin mo. Come here. Come Tutoy. here. Sai, come here. Smile. Stand up. Oh, love mo si Kuya, love. Love daw si kuya. Dali. Love. Tawagin mo. Come on, come here. Tawagin mo. Ang ganda mo. Hindi pa din napapalaki. Yung napopo. Baby Sai. It's hyperactive and protein complex which Baby Sai. Come here. strength and Love mo si Kuya. amazing with new Dove hair care. Come here. Kuya, padaan ng paa. Yan. Para pumunta siya sa iyo, padaan ng paa. Tatayo siya. Ano ko kukunin yung ballpen? Huwag bibigyan. Now we know the secret to feeling. Tawag ka, tayo. Yan. Stand up. Stand up. Dance. Na-na-na-na-na-na. La-la-la-la-la-la-la. Dance. Na-na-na-na-na-na. Buga. Awi Daddy. Ang Daddy, dali. Papa. Pa. Hello. Sa telepono ni Sai. Sai. Tawag kay Daddy. Call na, dali, call. Malo? Hello. Bye-bye. Hello? Marunong yan. Hello. Hello, Daddy. Hello. Ilalagay sa may ano. Hello? Oh, hello? Hello. Daddy. Papa. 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 Baby Sai, dance. Hello? Dance. Baby Sai, smile. Baby Sai. Come here. No. Kuhanin mo ano. Kinakagat. No.